Tae atu i te monirē 27 nō novema, fārerei tātou i roto i nā fare toa Carrefour e maha nō te ʻōroʻa Black Friday. E fānaʻo ʻoutou i te vāvāhiraʻa tārifa. I teie mahana, e vai matara noa ʻoia, e tae atu i te hora 10 i te pō.